Mandithabathe ithuba lokuzazisa njengosekela somlomo webandla likaThixo eligcina umhla wesi-7. Lo uthetha ke ngu-SW Fada, umveleli webhoda ongusekela somlomo njengoba benditshilo. Ndazisa ke nge-outreach program eyawube ise-Western Cape eBoland ngomhla wama-25 ku-April 2026. Qala ke ngentsimbi yesi-7, iqalisa ke kwistrato ekuthiwa iZwelitsha ekufutshane neLingelihle Education Center. Qala ke ngo-7 iyawutsho ngentsimbi ye-9. Wawuphuma ke kwezo strato ke besihlaba enyuka ebika ubuhle bukaThixo kubantu bonke abanomdla ubeka indlebe ziyalema. Kananjalo ngentsimbi ye-10 iqala ke ngokwe-Hesbar Conference Center kwalapho eBoland, kulapho kwabakho indoor service labeke ibandla likaThixo libuthelene apho. Siyanimema ke bawethu kokuba wonke umuntu onalo ixesha lokuba azinike indlebe, angenelele kwizitrato, ehamba nebandla likaThixo bedumisa ubuhle bukaThixo. Siphuma ke kwixesha ke lePasika kwisidlo senkosi, umbako obaluleke kakhulu okokuba siyazi okokuba iPasika ithetha uthini kuthi. Sivuselelekile emoyeni, kodwa masazi intsukaphi yePasika. Pasika ke ifumaneka kwincwadi Exodus chapter 12, iqala apho ke isimiselo sePasika. Kodwa ke funeka sazi le nto, iPasika zange inikelwe enkonzweni, yanikelwa kwisizwe sakwaSirayeli siphantsi kokuthinjwa sisizwe saseYiputa, apho lawathinjwa khona uSirayeli kweminyaka engange-430 years iphantsi kukaFaro. Kodwa uThixo wayinikela le Pasika kuba wanika umyalelo okokuba uMoses noAaron okokuba babuthelane wonke umzi wakwaSirayeli, bazise okokuba ngomhla we-14 ngenyanga eyintloko okokuthiwa uAbhibhi mabaxhele ixhwale ezigusheni nokuba kusezibukhweni. Eliminyaka mnye eligqibeleleyo eliliduna bathi ihusope aqabe emiqadi nasemigubasini ukuze isithunywa sikaThixo esingumtshabalalisi xa sifike siyokwenza isibetho seshumi, kuba iPasika sisibetho seshumi. Xa ethe wabona igazi emqadini nasemigubasini sakudlulela kumzi olandelayo, loo nto ithi lugqitho, iPassover. Kodwa thina zihlanga okanye thina bantu bangeke amaSirayeli esingangeni kule nkonzo, kuba le nkonzo ibibonakalisa ubukhulu bukaThixo apha akhuphe khona uSirayeli ngesandla esithixi. Kodwa ke thina sesingayibonanga njalo, singeyonxalenye yayo, kodwa uThixo wasibekela ixesha elifanelekileyo. Ngoba xa uya kwincwadi yaseKorinte ileta yokuqala chapter 5 verse 7, kulapho singena khona ke zihlanga, kuba uthi ntetha apha nathi siyibingelelwe ethi Pasika enguKristu. Kodwa ke le Pasika xa singena kuye funeka sazi okokuba uThixo ngoku akasasikhumbulisi ukuphuma eYiputa kubhekwe eKanani. uThixo ukhumbulisa ukufaka Yesu Kristu efela izono zethu ade abuye. Singenelela kwelo xesha ke kwixesha elibaluleke kakhulu kumntu wonke okhonzayo. Kodwa ndiyayithetha le nto ndiyicacise okokuba iPasika yanikela isizwe. Yaye uThixo xa zayinikela iPasika wenza okokuba uFaro iqine intliziyo yakhe. Izibetho zalithoba uFaro engashukumi, engawakhupha amaSirayeli. Kwelinye icala uThixo wanikezela ngobuthixo bakhe kuMoses, wanika uAaron okokuba abe ngumprofeti wakhe, ukuze le nkonzo xa inikelwayo zonke izizwe zombini azibeke kumhlaba waseYiputa babone uThixo eveza into entsha, iPasika. Kodwa xa siya kwincwadi kaLuka 22 verse 7, kuthiwa apho iPasika ukugqibela nesidlo senkosi. Kuleli xesha ke kubonakala uba iPasika ngoku iyaphelelwa, kungena isidlo senkosi ukuze uThixo alibandakanye lonke uluntu phantsi kwesidlo senkosi. Yinto entsha ke engaqhelekanga, kodwa uThixo wayinikela ukuze sibe nako ukuxhamla njengoba nathi kuthiwa siyibingelelwe ethi iPasika enguKristu. Ndithi ke bathandekayo, izinkongoma ezinjalo zibalulekile ukuba sisondele sincokole, kuba sazi uba kumnqophiso omtsha asisahloniphi sigcine iPasika, koko sihlonipha isidlo senkosi. Ndiyakumema ke mntu wenkosi busondele ukuze ufumane ngakumbi ngezi ndaba zibalulekileyo, ubone nomahluko uba uphini umahluko kunxa iphi ngoku simele okokuba senza ntoni na phantsi kwePasika nesidlo senkosi. Kuba iPasika okunene sisibetho seshumi,
kodwa isidlo senkosi sikhumbula ukufa kwenkosi ide ibuye. Thixo ke makasithande sisondela njalo ngomhla wama-25 ku-April sisondela kwiZwelitsha Street embekweni eBoland eWestern Cape. Wonke umuntu uyamenywa. Thixo ke makatisikelele nisasondela ukuze nisikeleleke ngalo mhla. Enkosi.